The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 17 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Pinlawng peng ah rallam sialmi sac ralkap cu KNDF le ṭangṭi phu nih an kahdoh hna caah 20 an thi. Tualchung mi tlaihhrem in a thattu sac ralkap cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an doh hna caah 15 an thi. Khin U ah sac ralkap nih rallam an sial caah tualchung mi thongkua leng an zaam. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat vam bawl ka si. Mizoram ramkulh Champhai peng Vaphai khua ah ralzaam dirhmun in aa dormi hna nih an umnak hmun te ah rian an ngeih khawhnak ding caah tiin Carson Chin Baptist Church CCBC USA Milwaukee nih kutzung thiamnak an cawnter hna tiah theih a si. Vaphai khua ah aa dormi nu hna nih mah umnak inn daite tangah rian an ṭuan khawhnak ding caah tiin kutzung thiamnak ṭhim le la hmangin chantling khuh cungah pangpar lemthai le thiamtah cawnnak cu 2023 March ni 15 thawk in tualleng sianginn Anganwadi Center ah minung 14 an cawnter hna. Atu bantukin kutzung thiamnak an cawnnak ah hin Reverend Ṭial Tin Sung nih ṭuanvo lak in a tawlrelpi hna tiah theih a si. Miphun zawnruahnak nganpi he atu bantukin thil ṭha a kan tuahpiaktu Carson Chin Baptist Church USA Milwaukee cungah kan i lawm taktak tiah Vaphai ralzaam committee hruaitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. Vaphai khuachung ah ralzaam chungkhar 73 um in minung 300 leng an i dor tiah theih a si. Chin ramkulh thlanglei Sami ah sac kuttang cacawnnak tanghra camipuai cu March ni 8 in an thawk tiah theih a si. Sami khuachung ummi hna nih an chim ning ahcun tanghra camipuai a phitu siangngakchia hna nih langsar ngai in ca an i fir tiah an chim. Sac ralkap hna nih an nungak hna cu camipuai an tuahnak khaan pawng tiang an kal hnawh hna. Cheukhat cu camipuai an tuahnak khaan thlalang awng tiang kal hnawh in bawmh an duhmi siangngakchia hna i question paper cu an hal hna hnuah anmah nih an phitpiak hna. Cu hnuah catlap cu an pek ṭhan hna. Hika ah hin cu sac ralkap tu zapi nih ṭih tuk cio a si caah Education Department lei zong nih zeihmanh an chim ngam lo. Hi tluk tiang a si hnu i camipuai teinak an hmuh lo a si ahcun a ruah awk ka hngal ve ti lo tiah Sami khuami pakhat nih media ah a chim. 2023 kum Sami khua tanghra camipuai a phimi 290 hrawng an si. Kum dang tawn zongah tanghra camipuai a phimi hi 300 hrawng lawng an si tawn caah tutan hi kum dang kel a si ko tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Ca thiam hna seh ti kan duh ruangah ca kan cawnter hna i atu bantuk camipuai ah ca i fir kan hmuh tikah ngakchia ngaihchia ngai a si ko tiah a chim chap. Sian ramkulh thlanglei Pinlawng peng Nanning khua nitlak lei ah rallam a sialmi sac ralkap cu Karenni hriamtlai phu nih kan kah hna caah ralkap 20 leng an thi tiah Karenni Revolution Union KRU in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap 200 hrawng nih March ni 16 zinglei suimilam 7 ah Nanning khua nitlak lei tlang ah an tlaihmi tualchung mi hna cu ralphaw ah an hman in ti an than lio ah Karenni hriamtlai phu nih an kah hna caah sac ralkap 20 leng an thi tiah theih a si. Sac ralkap 200 tluk nih tualchung mi hna cu ralphaw caah an tlaih hna i umhmun an khuarnak hmun ah an chiah hna. March ni 16 zinglei ah ti than dingin hmaisuang in an kalter hna lio ah kan kah hna i kanmah lei in ralkap panga hliamhma an pu tiah KRU in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu kahdohnak ah KRU, KNDF Battalion 11, PNDF KK, Central Region Battalion 84, 85, 1102 le Sittawng Guerrilla phu hna i bawm in an kah hna i ṭangṭi phu lei in ralkap panga hliamhma an pu ve. Sagaing ramṭhen Myaung peng ah rallam a sialtu sac ralkap cu tualchung hriamtlai phu nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna caah sac ralkap 15 an thi tiah Zamani Pakapha Ngayun in ṭuanvo ngeitu pakhat nih media ah a chim. March ni 14 ah rallam sialtu sac ralkap hna cu Myaung peng Nepu Kung khua le Nakapoh khua karah tualchung hriamtlaimi hna nih an doh hna caah sac ralkap 15 an thi tiah theih a si. Rallam a sial i Minmu peng Tataing khuami 17 le Letkaping khuami pasarih tlaihhrem in a thattu sac ralkap hna cu Myong peng Nepu Kung khua le Nakapoh khua kar ah bomb puahhnawh in kan kahdoh hna caah minung 15 an thi tiah Samani Pakapha ngei Union ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Zamani Pakapha ngei Yun, Mandalay pengkomh Battalion panga, MNPDF Mitnge, MSPDF le Bu Ṭaṭhawng, Ngamu ṭangṭi phu fonh nih bamlung 30 le lungriat hmangin an doh hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Chilin peng ah minung thazaang zaruk he rallam a chialtu sac ralkap cu Yaw Defense Force YDF nih kan kahdoh hna. Minung pasarih an thi tiah YDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 16 zanlei suimilam 4 le minute 40 ah Chilin chaklei Ṭhingṭaing khua le Seminṭaw khua kar ah sac ralkap le YDF kar kahdohnak a chuak. Sac ralkap lei minung pasarih an thi. Tualchung hriamtlai pawl lei hliamhma tuar an um lo tiah theih a si. March ni 33 ah Pakhuku in Yaw hmunram le Chin ramkulh lei hoih in a chuakmi sac ralkap leilung 80 hrawng cu March ni 15 ah Cohchu an phan. Leilung 80 chungah leilung 38 le ke ralkap 200 tiin minung thazaang 600 hrawng cu Cohtu in Ṭhilin lei hoih in an kal ṭhan. Ṭhilin lei a kalmi sac ralkap hna cu YDF hruaitu Yolin hruaimi Yonah phu le pengkomh Battalion 17 Battalion 18 phu fonh nih Ṭhilin chaklei Ṭhingṭaing khua le Seminṭaw khua karah an bawh hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pasarih an thi i kahdohnak a chuahnak hmunhma pawng hrawngah kahdohnak a chuak ṭhan khomi a si caah tualchung mi hna nih khualtlawn le umkal lo dingin YDF nih an thanh. Magway ramṭhen Paoh peng le Myai peng aa tonnak hmun ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih Mi-35 helicopter pakhat hmangin kahdohnak a tuah tiah tualchung hriamtlai hruaitu Bu Laih Yawng nih a chim. Nihin Suimilam 9 le minute 20 hrawng ah Myai peng nitlak thlanglei Ceukhua zinan hmun Ualṭu le zinglei suimilam 9 le cheu hrawng ah Paoh peng chaklei Chayo Auhsu khua le Tanṭaw Ai khua kar cu hel in kahdohnak an tuah tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak um loin sac ralkap nih vanlei kahdohnak a tuah. Tualchung mi hliamtuar an um le um lo kan thei kho rih hna lo. Atu hi sac ralkap nih hmunli in rallam siar an i tim tiah tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu Bu Laih Yawng nih cun a chim. Cun Paoh le Myai peng aa tonnak PDF sakhan pakhat cu sac ralkap nih an luhhnawh i cuka sakhan ah cun PDF nih an hmanhmi bomb an puah caah sac ralkap a thimi an um tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng nitlaklei ah sac ralkap minung thazaang tampi nih rallam an sial caah khuariat in tualchung mi thongkua leng an zaam tiah tualchung mi hna nih an chim. Nihin March ni 17 zinglei suimilam 7 le cheu hrawng ah Khin U peng nitlaklei ah umhmun khuarmi sac ralkap le Yuatit kung khua ummi Pyusawṭhi 50 leng nih Chianta kung khua nitlaklei in Ngyongpinci khua lei ah rallam an sial caah mengkhat tluk hrawng an i hlatnak khuariat in tualchung mi thongkua leng cu an zaam hna tiah theih a si. Hriamngan le hriamhme i puahpah in khuachung ah an lut. Tualchung mi hliamhma tuar an um le um lo kan thei kho rih lo. Khuakhat le khuakhat hi mengkhat tluk hrawng lawng an i hlat. Khin U peng ah sac ralkap nih martial law a thanh hnu February thla dih lei ah khan sac ralkap nih Yuatit kung khua in hriamngan an thlah caah Innpat khuami nu pathum le pa pahnih tiin minung panga nih hliam an rak tuar tiah tualchung mi nih an chim. Sac nih hramhram in uknak a laknak cu pehzulh in a ṭuan khawhnak dingah PDF hna cu an hngawngtan in thahnawnnak, pinlawng ah tualchung mi 28 lainawnnak, vanlawng hmangin bomb thlaknak le khuachung khanghnak tibantukin sualnak a phunphun a tuah peng tiah Myanmar ram aiawhtu Nulin Haizer nih a chim. March ni 16 ah tuahmi United Nations General Assembly ah Myanmar ram aiawhtu Nulin Haizer nih cun sac tuahsernak kong cu a chim. Hramhram thilsual tuahnak cu tlangcung mi hna an umnak hmunhma ṭihnung in a tam. Sianram thlanglei phungki sianginn ah tualchung mi 28 thah an tonnak kong zong kan theih. Tlangcung mi hruaitu hna he i hawikomhnak ah Chin ramkulh chungin pengkulh pariat ah sac nih martial law thanhnak a tuah hnu ralhrial in a ummi hna an i dornak hmun le tualchung mi hna umnak hmunhma hna cu Tinchin sac ralkap nih vanlei kahdohnak le hriamngan hmannak cu fak chin in an tuah tiah an chim tiin United Nations General Assembly ah Myanmar ram aiawhtu Nu Lin Heiser nih cun a chim. Myanmar ram ummi mino hna nih an tonmi harnak le buaibainak ruangah hriam i tlaih in dohthlennak ah i tel dah ti lo lamdang thim ding an ngei ti lo tiah a chim chap. Myanmar ah minung hawi dang zawn ruahnak he bawmhchanh a herhmi hi milu 17.6 million an si i milu 1.6 million hi ralzaam dirhmun in a ummi an si. Inn thong 50 le thong nga hrawhpiak an tong cang tiah UN General Secretary nih cun a chim. UN General UN Security Council nih Myanmar ram buainak kongah hramhram thil sual tuahnak vialte cu ngol colh dingin le Daw Aung San Suu Kyi, President U Win Myint le ramkhel thongtla dihlak chuah dingin biakhiahnak a tuah nain SAC nih a zulh lo caah March ni 33 ah innka khar tuan biaruahnak an tuah. Thailand ram Kanchanaburi pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi 33 cu March ni 16 zinglei ah tlaih an tong tiah Bangkok Post nih cun a langhter. Myanmar rammi hna cu khuh dihmi leilung pakhat chungah Thailand nawlngeitu hna nih an tlaih hna. An leilung ke a kua i leilung khaltu nih a zamtak hna tiah theih a si. Pawngkam a ummi hna nih Thailand nawlngeitu hna cu an chimh hna tikah khuh dihmi leilung khaan pakhat ah Myanmar rammi 33 cu an tlaih hna. Mawng palek sakhan ah an kalpi hna tiah Bangkok Post nih cun a langhter. SAC nih nawlngeihnak a lak hnu in kum hnih chungah Thailand ram ah ṭhialkam in rian a ṭuanmi Myanmar rammi hi 40,000 leng an phan cang tiah ṭhialkam in rian a ṭuanmi bawmchantu hna nih an chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.